Jo, daut jie noch emol Push-ups ver däm, oba nu es veleicht goanich needich. Jo, komm, oba lot mau stiewe Podcast aun. Jo. Jo, ekj sie nich soo fein stiew. Waut deetst du jistren? Jo, oba ekj deed Deadlifts un Back, Upper Back. Ekj wull Schullasch, oba ekj kaun nich, halt. Noch too stiew von Ies. Daut es tweemol de Wäakj de kjliene Muscles hitting? Waut ekj nu doo es, jo, ekj doo Chest un Shoulders. Like, day one, ekj doo Chest un doo ekj Shoulders. Un dan doo ekj Leg Day, de Tweschen nämen. Un dan doo ekj Back un dan doo ekj noch Arms un dan Forearms. Met daut es miene Routine nu oppstekjen. Alright. Ekj kaun nu oppstekjen nich werkjlich eene Routine, ekj doo soo veschieden. Jo. Jistren deed ekj met een, well, dee sachst dän Guy veleicht mol, waut ekj opp Training deed. Jo. Un ekj jleich daut, wan dan lieet eena soo väl veschiedne, Alright. veschiedne Moves. Oh, for sure. Wan miene Schullren jistren, dee wieren noch lang nich utjewast. Wie deeden nich soo schwoare Jewichte, oba daut späad sikj aul aun de Gel aun, no däm daut ekj noch waut Energy Boxes, Energy Drink Boxes opploaden haben, un daut späad sikj bloos aul aun de Gel, ooda daut well bloos aul. Jo. Na, ekj hab mie aul sea vewundat dit Joa, wäajen aus Aunfangsjoa. Un miene Schullren, dee wieren sea schwak. Ekj wudd sajen, de gaunz kjlanste Jewicht, wan ekj wudd miene Haunt, sent daut Shoulder Raises, ooda? Jo. Daut wudd aul een bät wee doonen, ooda? Daut es to nich jespäat. Jo. Un daut, daut fua ekj 50 Mol em Gym, dan soo wie sach, doa schaufen, nä. Ekj sie actually ieescht mol en Trajchtmoaka jefoaren. Like, jiede Wäakj een kjlien bät aun de Schulla schaufen, dan en Trajchtmoaka foaren un dan soo wie sach, nu es et aul väl bäta jeworden. Ekj hab noch een bät Trubbel doamet, oba aul väl bäta. Ekj jleew, wan eemol een kjlien bät Muscle es, om dee hoolen, dan brukt eena nich soo leicht, nich? Aus wan et dan nich soo leicht to nich woat. Jo. Jo, Trajchtmoaka, daut es wia daut Seatbelt. Mien Schulla saul bie hoolen, dee woat schwak. Okay, jo. Dan kaun de Schulla met dise ruthenjen. Dan woat de Muscle stiew un dan daut bloos een Dinkj no daut aundre. Well, that's incredible, woo meistens denkjt eena, wan ekj toom Gym foa, well ekj groote Muscles kjrieen. Oba daut es incredible, woo väl Health Benefits daut haft. Daut es, wan eena bloos foat toom jesunt sennen. Jo. Ekj jleew, wan mea Menschen de Benefits wudden weeten, mea Menschen wudden to äa Gym foaren. Jo. Krakjt, ekj jleew, fa long term. Ekj sach mol een Training, waut een elra Maun deed, dee, like, wia aul bie siene 70, 80s. Un dee deed, ooda wia daut eene Fru? Ekj jleew, wia eene Fru. Anyway, dee deed soon Training, om daut see kunnen äare Grootkjinja un Uagrootkjinja noch opphäwen, wan see, jo, ieescht bat doa wia. So, ekj jleew, wan eena focusing deit aun dee Benefits väl dolla aus aun de visual, jo, daut es long term, daut es something, waut eena nich beschoden woat, daut jedonen to haben. Oh, I agree. Well, ekj hia een Deel Menschen, dee sajen emma, well, ekj schauf aul ut, mie fält et aul nich, en de Gym to foaren. Un ekj weet, aus ekj buen deed, daut es Carpentry, ekj deed de Oabeit en äwadach un dan fua ekj noch en de Gym. Un ekj wort, un miene Oabeit wort väl leichta derch daut. Een Deel von miene Oabeit haud sea väl to doonen met Overhead. Daut es sien Blajchploten aum Bän aunhoolen, de aunschruwen. Jo. Daut es, wan hee daut toom gaunz ieeschten Mol deed, daut es, eenem siene Schulla schruwen gaunz ut. Oba ekj wort aun, wan ekj en de Gym fua, un wan ekj dan de Oabeit deed, dee wort leichta. Ekj wort aun, nu woa ekj stoakja, nu es mie de Oabeit nich soo schwoa. Jo. Un krakjt soo, daut es, I mean, Spoaschram klautren un aul dee Dinja. Daut woat aul een bät leichta. Weetst, waut doa passieet, aus eena daut, meischte Tiet es daut selfst hia äwa un äwa. Aum Aunfank woat de Kjarpa veleicht een bät stiew von, for example, Carpentry doonen. Oba dee woat daut jewant. Un du deist oba nich emma schwoare Blajchploten häwen, ooda nich. Un dan eventually best du daut jewant un dan es et, daut es nich normal. Jo. Jo. Un dan kjemst du, von doa kjemst du uk wieda. Daut un dan du lieescht fein Form, ooda dien Kjarpa kaun lieren. Right. Daut es uk soo wichtich. Wäajens, jo, I mean, wan dee, some wea dee wiest, dee woo soo, woo dee sien schwoaret Jewicht opphäwen von de Ieed. Mieeschte von ons, wie wudden emma met een runden Rinj aunfangen. Daut es wua wie mol, I guess, daut es wua wie aunjefongen haben. Jo. Un daut es wua aul de Injuries von häakomen. Un nich met de Been häwen. Jo. Un wie wudden aula met de Been dan, wua de Rinj, wua de Kjriezlang nich soo leicht veriet. Jo. Oba nu mol gaunz noch een gaunz aundret Topic. Ooda nich onbedinjt, oba ekj weet, du woascht veleicht uk väl Research doonen en Nutrition un soone Dinja. Dus, wuarom sent different supplements, like, es et goot ooda schlajcht? Un doa sent jo emma twee Sieden, dus jo, like, de Fitness Influencer, dee woat die dan bloos emma de Bullet Points jäwen, siene Opinion. Oba dee, wäa werkjlich Research well doonen, dee mott je väl, dan mott dee Research Papers läsen un daut es sea drieech. Un dus dit eene Tool, daut es soo lang waut daut jejäft haft, oba ekj haud noch mol kort aunjefongen met rom to spälen. Daut heet Notebook LM. Daut es uk bloos een AI Tool. Oba waut du kaust doonen es een, waut emma een piece of text or een YouTube video or een langet piece of information. Kaun sea drieech sennen. Du kaust bloos aula copy and paste doonen. Un dan woat dee een Podcast doavon moaken. Krakjt soo aus wan ekj un du vetalen doaräwa. Okay. So, dee woat aule Points derchgonen, or aule wichtje Points anyway. Bloos dee woaren, daut hia sikj, daut sent twee Menschen unjahoolen sikj doavon. So, dan es daut nich soo drieech. Nich soo boring. Nich soo boring. Okay. Un daut, ekj wensch, ekj haud daut jehaut enne School. Right. Wäajen daut haft soo väl leichta Information behoolen, wan Menschen doavon vetalen doonen, aus wan eena daut doa mott soo drieech äwaläsen. Daut stemt. Woo fungst daut? Uk bloos derch YouTube. Oba jo, ekj fang aun to brucken, ekj wia, du wia somewhere, dee mie uk some claim about, nich? Ekj sach dit veleicht uk opp Instagram or Twitter. Somewhere säd daut raw, like, Reiwemakj. Daut es the closest thing to anabolic, natural. Daut es soo dicht bie een anabolic steroids aus waut du kaust komen. Natural. Naturally. Okay. Un ekj well weeten, es daut actually soo wia, nich? Nu es een langa Artikel doavon. Or een research paper. Nu, daut ekj haud noch nich äwa jehorcht. Fang bloos met aun. Oba dee jeit äwa, nich, waut dee Research, waut dee doavon jefungen haft. Okay. So, nu weet ekj nich mea, aus daut werkjlich soo es. Best du derch fungst du daut? Jo. Okay. Un ekj wia, mien mind wia bloos blown, like, the possibilities, jo. Yep. Wan wie aul een bät von Nutrition vetalen doonen. Waut mie soo interessaunt es, es jieda Mensch, jieda Bodybuilder, un ekj hab met mea jerät, dee haben aula een point of view. Daut doo dit, doo jant. Un äwa de Tiet sent ekj enjeworden, daut es aules fein, daut wees. Oba opp een Jlikj kjemt daut doaropp aun, du motst die selfst kjanen lieren, waut fa die schauft. Right. Wan du hast soo grulich soo väl veschiedne Advice, daut eena foaken, un dan späat sikj, ekj well aules en garbage emma nenkjlietren. Un wan daut es bloos aula väl too complicated. Jo. Un soo jistren räd ekj met eenen un hee säd, äte 10 Mol aum Dach. Ekj docht, ekj kjrie mau groots dree Moltieden aun, soo väl Tiet hab ekj. Un nu saul ekj 10 Mol aum Dach äten. Un de aundra sajcht, no, vea bat fief Mol. Un soo veschieden. Ekj jleew, daut haft soo met to doonen, wua west du hankomen, nich? Jo. Oba ekj haud daut uk, krakjt een poa von miene Team Members hia em Gym, daut sent Nutriólogos. Un ekj haud mol jefroacht, hey, waut soo, un see säden, een Nutriólogo es soo fein, oba de Goal es, daut de Mensch sikj selfst kjanen lieet. Waut schauft fa mie un waut schauft nich. Wäajen em Gym, jieda Mensch es veschieden jebut, jieda Mensch haft veschieden responding upon certain exercises. Un soo eena mott een kjlien bät finjen, okay, waut schauft fa mie un waut schauft nich fa mie. Jo. Met Äten es krakjt soo. Wan Äten schauft fa mie fein, wan schauft nich soo fein. Un bloos de Tiet doa to nämen, es jlikj daut schwoaste. Om daut werkjlich well utfiguren. Jo. Es veleicht daut bloos aulahaunt een bät äten un dan foadich. Jo. No, aus ekj hab hia dit, aul daut groote Jlekj jehaut, wie haben een Deel Heena. Un wie kjennen Eia meist nich looswoaren. Soo nu mott ekj soo Eia äten. Daut dee nich oolt woaren. Daut dee nich oolt woaren. Daut es de gaunze Äten, ooda daut es bloos de egg whites? Ekj doo de gaunze, jo. Alright. Ekj weet to sajen, jo, I mean, egg whites, daut es wua de Protein bie es, nä? Un daut es uk nich daut jieda, daut es wua most of the Micronutrients mank wudden sennen? Veleicht jo. Nä, ekj weet werkjlich nich dän Research aun Cholesterol, eenje Menschen sajen, Right. too väl Eia, jo, Cholesterol, oba ekj weet, mien Brooda, dee at wes emol een Dutz Eia dän Dach ut. Ooda haulf emol. Un health, daut es eent von de jesundste Menschen, waut ekj weet. Yep. So, jo. I mean, dee sajcht, dee haft mie aul foaken jesajcht, es, Eia, daut es enne Natua een Multivitamin. Right, wäajens een Ei haft aules, waut een Kjikjel fält toom formen. So, waut emma een Kjikjel fält, daut es aula bennen. So, some von daut, waut een Mensch uk aul nutzboa sent. Jo. Well, daut stemt. Ekj jleew, daut jeft uk, ekj kjan daut nich soo väl, oba ekj hab een kjlien bät jeläsen, daut jeft feine Cholesterol. Ekj jleew, daut Ei haft feine Cholesterol bennen. Bloos foaken woat daut soo demonized, I guess. Ooda soo, jo, woo wudd daut nanen? Kjricht een schlajchten Nomen. Soo een schlajchten Nomen, jo. Krakjt aus roodet Fleesch. Jo. Un ekj well nich too väl sajen von jo, nä, waut emma. Ekj weet, bloos doa jinkj, een Stoot jinkj daut soo om roodet Fleesch jeft Kjräft. Un dan jinkj oba om aul carnivore diet, daut actually Kjräft preventing. Daut sent twee extremes, waut stemt nich werkjlich. Jo. Un soo, ekj jleew, met aules es daut soo. Eena sajcht, daut es fein, eena sajcht, daut es schlajcht. Eia sent jesunt, Eia sent schlajcht wäajen Cholesterol. Ekj jleew, opp een Leet, daut schädlichste, waut wie nu haben, es aul de conservatives, waut wie en Äten bennen haben, aul daut, waut artificially produced woat, un aul daut Zucka. Jo. Jesunde Fats, jesunde Proteins, Carbs, krakjt aus Potatoes un aul soo waut aus daut. Daut es jesunt. Kjemt von Nature häa. Aul daut aundre woat jeprocessed met irjent, woo wudd ekj daut sajen? Met irjent artificial, ekj weet nich. Oba daut mott eemol, dee motten daut, waut mank daut goot blift. Yes. Un something waut dee mass producing. Daut un foaken doonen dee uk dän state von daut Dinkj changen. Right. Chemical state. Jo. Toom daut et irjent waut aundret jeft. Un foaken derch dän Prozess von daut doonen, kaun daut Dinkj veleicht siene Nutrients velieren un actually toxic woaren. Jo. Jo, daut es von, jo, wan du mie wurscht advice fa, un ekj wudd uk emma sajen, wan du kaust bloos daut puro Äten, daut es daut reine Äten. Jo. Daut es daut von de Natua kjemt. Un dan jeit et, los ekj mol een aundret Dinkj, oba ekj hia daut. Ieescht emol haben de Menschen veleicht eemol een Dach jejäten. Woo kjennen dan kjraftich sennen, wan see nu sajen, ekj ät 10 mol een Dach, daut es 10 Doag Äten fa een Mensch, waut ieescht emol jeläft haft. So, woo es de rajchte Wajch? I don't know. Oba waut ekj hia deed, es daut ons Vestaunt es somehow noch soo enjestalt opp Survival, wan ieescht emol daut Äten lang nich soo rieep wia. Un du weetst, ät wie nich soo väl mea. Un dee proowt daut to storing, toom wan opp eemol wudd een Hungaschnoot komen, daut wie dan wudden jenuach haben. Oba nu, wan daut soo loaded es met aul dise unhealthy calories un fats un dise sugars, dise carbs, nu jeft et sea äwajewichtje Menschen, wan daut. Un wan wie daut soo leicht to kjrieen haben. I mean, 3 Minuten von hia haben wie KFC. Jo. Un soo, daut denkj ekj, daut es bloos aula sea väl dolla accessible jeworden. Aule onjesunde Dinja. Ieescht emol, pretty much bloos daut, waut hia aun produced woat, daut haben wie hia. Grains, Fleesch, Malkj, Botta, Glums, homemade yogurt. Un soo aul dee Dinja sent soo jesunt. Han jesunde Fats bennen, han jesunde aul daut bennen. Jo. Oba nu haben wie aul daut, waut em Stua bennen steit. Conservatives, waut doa es Colorantes bennen haben, waut nich onbedinjt jesunt sent. Un soo, un mie es et dietlich, daut wie ons nu nich mol vestonen met waut es werkjlich jesunt un waut es nich jesunt fa. Jo. No, wan du rätst von, jo, wie haben, de eensje Menschen, ieescht emol, dee haben eene Moltiet aum Dach. Un jo, kjikj, this guy, waut dee rät von Reiwe Mike, dee rät uk von, hee deed eemol de Moonat een 3-day fast. Un dee rät daut wia specifically fa woo kaust du, like, bodybuilding un in shape woaren, nich? Un ekj, fasting, daut es fausten. Like, even, like, eene Moltiet aum Dach äten, daut es dan, daut du motst wia en de Oats un dan best du en fasting state fa äwa een von dän Dach, nich? Soo dan wudd 24 Stunden sennen. Más o menos. Wäajens waut passieren deit, wan du fausten deist, dan deit dien Kjarpa väl mea growth hormones producing. Daut es waut de Kjarpa brukt om sikj selfst repairen. Daut diene Muskeln repairen, diene organs, aules. Un daut, un ekj jleew, daut es sea wichtich, un daut es waut mieeschte Menschen uk aul jlikj mea doonen. Ooda daut fangt wada more popular aun to woaren. Wiels du best daut fasting aus een practice to haben. Even sajen, like, soo aus hia, ekj opp met äten un ekj ät nich Eia aus to Freestikj. Like, nich noch ver Bad äten, nich? Right. Soo daut dien Kjarpa kaun dän Tiet brucken, wan du nich äten deist, dan deist du fasting. Un dan kaun de Kjarpa sikj repairen. Daut moakt mie sense. Un ekj kjikj latst een Video un daut sajcht, wan du fasting deist, dien Kjarpa kjricht nich nutrients von Butakaunt. Un soo foaken sent de cells, waut aul oolt sent, ooda waut schlajchte cells sent. Un dee nämen nutrients von Butakaunt uk toom wausen. Un dee vemieren sikj un dan jeft daut aulahaunt Krankheit. Wan du fasting deist, daut es een Wajch, om dee moaken aufstoawen. Daut dee sikj nich kaun, well, jo, daut dee nich em Kjarpa bie bliewen. Jo. Un I don't know, aus daut gaunz de Woarheit es ooda nich, I mean. Oba mie wudd daut Senn moaken. Jo. Daut de Kjarpa dan eemol en een aundren state nenkjemt von veleicht repair un waut emma. Jo. Daut nich bloos met, nu haft nie nutrients, wua lud ekj dee aula, nich? Un wan et too väl sent, dan wua woa ekj daut Fat aula storing, tweschen de organs un waut aules. Jo. Un daut Menschen, ekj hab Menschen, dee froagen mie, un es okay. What's dan de difference tweschen fasting un starving? Soo dan doll Menschen, doll junge Menschen, dee wellen down woaren, un dan es ekj starving. Oba starving es nich fasting. Un dan wuarom daut es, es wäajen, jie seenen, wan de Kjarpa, dee, soo lang dee äten deit, dan kaun dee nutrients un energy von buten nämen, nä? Soo, dee sajen, daut du äten, oba best emma sea weinich äten. Dien Kjarpa, dee well wiesen, hey, doa woaren emma nutrients komen. Dee brukt sikj never, dee kaun never dän switch doonen. Dän internal fat stores aunfangen to grow. Right. Daut es, un ekj well nich sajen von nä, ekj haud dän research aul een bät vejäten, waut de Unjascheet es. Oba daut es waut starving, daut es sea schädlich fa die. Es dan fangt de Kjarpa sikj aun, ekj jleew, dee fangt sikj selfst aun opptoäten, in a way. Oba wan du kaust en een healthy fasting state nenkomen, dan es daut daut Jäajendeel, dan kaun de Kjarpa sikj heelen. Right. Oba daut es just daut, daut es dan, daut es intentional, nich ekj aul met äten. Ekj doo wäajen doll Wota drinkjen, Solt, een bät Solt mank Wota, veleicht een bät soo bone broth, soone Dinja. Daut de Kjarpa de nutrients doawäajen kjricht, wan du best en een fasting state. Jo. Ekj jleew, even mentally es et jesunt, nich? Oh, waut Normal fasting. Ekj doo Carbs bloos fa een Dach. Oba ekj wort fuaz wada aun, woo schwoa daut wia, nich physically, oba mentally. Wäajen dän Dopamin, dän kjrie ekj. Wäajen Äten jeft die sea väl Dopamin. Wan du daut nich kjrichst, dan fodat die daut oba sea. Ekj deed daut uk. Un doa wort mie dietlich, wuarom Menschen noch langer aum Desch saten. Wan ekj saut doa un de aundre eeten. Un ekj wia bored, mie hilt daut nich aun. Ekj haud kjeen Joy aun daut. Soo, daut stemt waut du sajchst, wie kjrieen soo väl Dopamin von daut Äten häa. Daut jeit scheen, wie bliewen doa sitten. Krakjt wäajen daut Dopamin waut wie kjrieen. Jo. Wan wie nu bloos wudden aum Desch dan gonen fa eene Stund doa sitten. Un dan wada fuat gonen. I mean, oba hia es noch een Dinkj. Veleicht es daut soo enjestalt, daut wie Dopamin kjrieen von Äten, toom daut wie daut nu komen. Jo. Wan aundasch wudd daut bloos ne Oabeit sennen. Jo. Oh, kjäwen, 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 schlucken, kjäwen, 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 schlucken. Un ver däm daut ieescht mol moaken. Un dan aule Oabeit nu met de dishes doonen un aules. Soo wie met de Joy sennen, toom daut wie de Motivation haben, ekj well wada äten. Daut es rajcht. 'Cause imagine, Äten haft kjeen Jeschmack. Jeft die kjeen Dopamin. Daut es dan, wua daut eene sea groote Oppgow sennen, Äten. Jo. Wäa wudd noch äten wellen? I mean, wellen kjeena. Daut wudd dan sea groot Bewusstsein. Daut es een sea interesting point. Oba de aundre Extrem es, nu hab wie aul de Fast Foods, waut soo amazing schmakjen. Jo. Met aul dise Flavors. Un dee sent soo schädlich fa eenem. Un I guess daut kjemt dan nu trigj, ooda daut kjemt nu waut wie, oh, mau von jerät haben, just de Incentives, nich? Daut es, waut daut Dinkj waut aules driewen deit. Nu just aules waut aules driewen deit, es in a way profit, soo väl Jelt moaken aus mäajlich. So, daut es wuarom Fast Foods, dee kjikjen, woo kjenn wie Menschen soo hungrich moaken aus mäajlich un daut dee soo pienich komen aus mäajlich. Un dan doo wie krakjt daut waut Gott jemoakt haft, daut Äten schmakjt scheen, daut Äten es eene Beloonunk, daut wie kjennen em Läwen bliewen. Ooda daut, wie bliewen em Läwen derch daut wie äten doonen un wie kjrieen de Beloonunk doafäa, in a way. Bloos nu brukt nich daut, dan opp bloos 10 mol stoakja moaken. Un nu fodat die daut Äten, nu fodat die daut. Right. Jo. Ekj hia mol väle Restaurants. Hia dan weet ekj nich aus dee daut soo kjanen, ooda aus et besmoot es. Oba dee saten die Totopos opp, ver däm Äten. Jo. Wan daut something waut die haustich een Spike jeft, een Peak von Energy. Okay. Un dan jeit et rauf un dan deist du mea Craving. So, dee doonen die ver däm Äten jäwen, toom daut du woascht noch mea Craving lota, toom daut du woascht mea kjeepen. Interesting. Mea äten. Un so, I mean, jo, daut jeit uk wada to abusing, nich, aul daut. Jo. De Knowledge han. Oba wua laus ekj dit mol? Daut wie foaken daut wie jlikj soo focusing aun kjeewen. Soo, ekj hab mol hia, kjeewen es soo wichtich, daut wie daut fein moaken. Wie denkjen emma soo aun mea waut dit aula. Bie mie es, ekj laus von somewhere, veleicht wia in prison been or something, dee kjrieech soo kjlien bät Korn dän Dach un dee haft lang survived, es daut. Un ekj jleew, dee deed daut vejlikjen met somebody else, waut daut haustich nopp un dol schlucken deed. Un dee haud kjeeft jieda Korn. Hast du mol jehieet? Ekj hab nich dit specifically. Dee haud kjeeft jieda Korn apoat gaunz fein un schluckt daut opp. Un dee feeld sikj actually voll no däm. Un dee wia väl jesunda. Like, wan dee deselwje Amount von Korn jejäten hauden, jo, waut fa daut jeprocessed haud, wia soo väl aundasch. Interesting. So, daut moakt mie foaken denkjen, wan wie Steaks haben un wie schnieden ons een bät auf em Mul nenn un een poa Mol toop bieten, daut wie de Flavors trigj un schlucken. Woo väl von de Proteins gonen werkjlich em Kjarpa nenn? Jo. No, ekj hab mol, ekj kjikj soo opp no Menschen, waut dee kjennen sacht äten. Dus, ekj weet, dus, ekj woa aun, dus mank ons Dietsche un fa mie besonda uk, daut es met dise Mode. Nu es daut Äten hia, nä? Nu es et soo aunheft, spusi aus mäajlich. Un ekj weet nich, ekj jleew, daut kjemt veleicht häa, wiels aun miene groote Famielje es oppjewossen. Un du weetst, waut Äten aun must sennen, daut die doano. Right, daut du busy soo schlucken deist. Jo. Oba ekj hab dan eenje Frind, dee wudden soo eene Stund brucken, toom äare Nottschiew oppäten, nä? Dus dee wudden met die äten, dan wudden dee vetalen. Dus dee wudden daut dus jeneeten. Un ekj wia een poa Minuten, dan haud ekj mie doa aul aun. Un soo haud ekj daut, nä? Un wan ekj daut kaun, just wan du sajchst, es consciously eaten, nä? Dus du jeneetst daut un du kjeefst daut actually opp. Un wan du met Menschen toop best, daut du met dee vetalen deist. Dus daut, dan es daut een väl more, way more enjoyable, nich? Daut, du jeneetst daut väl dolla. Kaun daut sennen, daut dien Kjarpa daut bäta oppnämen deit? Soo, ekj hab mol jehieet, wan du unja Stress äten deist. Dus du best bosich un du woascht die eppes aun, aus wan et nich soo fein es fa dän Kjarpa. Aus wan du die Tiet nemst, du satst die dol un dan jeneetst du daut Äten. Jo. Aus wan et väl bäta aum Kjarpa aunkjemt. Mie wudd daut sennen, jo. Oh, Maun, utjefungen. Eena von ons woat mau soo bosich äten fa eenen Moonat un de aundra soo sacht mol sennen. Soo waut de Unjascheet es. Soo waut de Unjascheet es, jo. Jo. Oba mie moakt daut Sense. Daut. Un wie haben de Täne Mul fa een reason, nich? Jo. Toom fein derchhäwen. Jo. Soo, daut es foaken. Ekj weet, krakjt soo aus du sajchst, ekj weet selfst nich von wua daut kjemt, oba ekj sie uk een bosja Äta. Ekj woa bosich äten un dan best fa scheen schmakjen un dan dol schlucken un vámonos, nä? Jo. Un dan daut dan äwa aul eena sikj foaken. Jo. Wiels eenem dän Kjarpa haft nich mol Tiet, soo, hey, nu sie ekj voll, nich? Dan kjemt daut Äten opp. Exactly. Jo. Jo. Oba daut es interesting. I mean, daut, Un daut es complicated, wan doa sent soo väl veschiedne Theories. Jo. Wan du kaust nich jleewen. Un ekj jleew, de baste Wajch es, du selfst Dinja proowen. Jo. Jo, ekj funk. Jo. Oba daut von de Fasting von 24 Stunden, ekj jleich daut. Daut es nich too lang, daut schauft goot to doonen. Jo. I mean, de ieeschte poa Stunden es jewaultich schwoa, especially wan du scheenet Äten oppem Desch hast. De Famielje aut doa. Jo. Un dan sat du un kjikjt. Oba ekj jleew, daut es uk fein toom Self-Discipline lieren. Oh jo. Un veleicht Sachen äten, waut du von räden deist, es uk. Daut wan ekj hia sat un bosich äten doo, daut lat sikj sennen, waut ekj disciplined. En eene Wajch. Un oba wan ekj weet, ekj wudd kjeen bosich, oba ekj haud en Control, daut ekj näm een Bite un dan, ekj enjoy daut. Irjentwoo, I don't know. Jo, no, daut es daut brukt Discipline, right? Jo. Wäajens dien, I mean, daut es fa, jo, fa mie uk daut mien Default State wudd sennen, daut es soo bosich opäten aus ekj kaun. Oba jo, no, ekj jleew, daut es, jo, goot. Goot daut to äwen. Goot, ekj denkj, wie haben fuaz nu daut Meddach, dan kjenn wie mol een bät practicen. Jo. Soo waut. Daut es rajcht. Yes, sir. Oba dan, jo, wrap daut up fa dise Wäakj un lot scheen schmakjen. Yes, sir. Woa wie doonen.